Kito duk negeri kito ni, turuk negeri kito. Jange duk turuk negeri ore. Kerano Tuhe suruh tengok anok bule. Deh, suruh tengok anok bule. Jange duk wak pikir bodoh-bodoh kato, oh, kito nok turuk Arafah. Tidok. Hok tu ore kijo haji. Ore kijo haji. Ha, ore kijo haji di tepak wak haji, yo ikuk situ. Kerano negeri tu yo ngikuk anok bule hok dio napok. Yo anok bule hok yo napok, mako dio ukur ngan anok bule ngan hok yo napok tu Arafah dio. Kito ngikuk anok bule hok kito napok. Ha, ingak situ. Neh. Ha, ingak situ sudoh. Ha, tu. Jange duk wak canggoh denge hok จุฬารัฐมนตรี. Kalu sepakak ngan Saudi, sepakak. Kalu tok sepakak, kito keno turuk hok kito. Jange duk turuk hok Saudi. Takdok kiro. Poso ko, Arafah ko, ore hok duk mikir bodoh-bodoh, yo ukur ngan hari Arafah tu. Tidok. Kerano negeri dio napok anok bule hari tu, yo kiro hari tu. Tuhe tu, Tuhe yo tok bodoh. Tuhe tok bodoh, tidok. Ha, kito napok anok bule hari mano? Kito kiro Arafah mengikuk anok bule mu kito. Ha, tu. Mengikuk anok bule hok kito tu. Yo kiro situ. Ha, tidok. Kerano kito takdok buak haji. Ha, Tuhe kiro tu. Ni lo ni kito duk belago kato nok wi supo denge Saudi. Ha, nok wi supo Saudi. Saudi yo tengok anok bule napok pak, yo ukur situlah Arafah dio. Kito tengok pak kito. Tengok pak anok bule, ukur situlah Arafah kito. Arafah kito. Tapi yo mutlak lain-lain sebab kito tengok anok bule. Tidok kito nok tanggung kok mano tengok anok bule tu. Tengok anok bule, Tuhe suruh tengok anok bule. Nok menetuke bule saat itu tengok anok bule. Nok tetu kato satu hari bule hok duk timbul ni, tengok anok bule. Tidok. Mako pengukure kito ni ialah anok bule kito. Ha, Tuhe kiro lagu tu. Buke Tuhe duk kiro ore wak Mekoh nu dok. Hok dek nu hok Saudi. Tidok. Kalu Baitillah di rumoh kito. Tidok. Kito keno Arafah hari tu, hari kito tu. Kiro hari tengok anok bule tu. Ore kito hari ni duk mikir nok ukur denge ore wak haji dek nu. Arafah dek nu. Ha, tidok. Jadi bilo tengok anok bule, makno Arafah masing-masing lah. Arafah tu masing-masing. Ukure Arafah nok poso tu. Umpamo kito takdok wak haji. Ha, nok poso Arafah tu. Ha, tu nok oyak tu. Tidok jadi pecanggoh denge ayak Qure. Jadi pecanggoh ayak Qure. Tuhe suruh tengok anok bule, Nabi pun suruh tengok anok bule. Apo? Nok pakai Qure mano? Nok tahu sini, nok tahu Qure. Nok tahu Qure. Kito dok keno tahu dok. Bilo negeri masing-masing tengok anok bule, ukure situlah. Arafah kito ni hari tu. Arafah Saudi hari tu. Wak keno tengok anok bule tok samo. Tengok anok bule tok samo. Mako tok samolah Arafah tu. Tapi Tuhe kiro Arafah sebab tu. Kito duk ambik hok Saudi, Arafah Saudi, kade tengok anok bule tu. Tok betul samo ngan kito. Tok ke betul denge kito. Tidok. Buke kito sajo dok negeri dale dunio ni. Negeri dale dunio seremo ni, 200 lebih ni. Tok supo belako. Ha, tu nok oyak. Pah Tuhe tok kiro lah, Tuhe kiro Arafah Saudi so yo. Dok. Habih tu Tuhe tok bodoh, kito yo bodoh. Tidok. Kito ukur Saudi. Saudi yo ado Arafah gitu sebab yo tengok anok bule. Buke yo letok situ. Ha, kalu tok kiro ukur ngan anok bule. Sene turuk Saudi belako. Kato kiro anok bule. Ni tengok anok bule gapo? Pasal apo tengok anok bule gi duk poso hari lain? Saudi tak ado suruh turut dio. Ore kito gilo nok turut. Ore kito je nok turut. Ambo tanyo doh. Ko ambo duk Mekoh. Poso tahun lalu. Buke tahun baru ni dok, tahun lalu. Ore duk ngajar dale masjid. Duk takhisi duk ngajar. Ha tu, tigo ore ambo tanyo semuo. Tu nok royak tu. Dio tok se wi turut dio. Tok se wi turut dio. Pah kito duk turut dio, kok mano eh? Dio sendiri, ulamo dio tok se wi turut dio. Ambo tanyo cerak-cerak. Tu nok royak tu. Ha, tu nok royak. Ha, dio tok se. Dio kato kito mung negeri mung, aku negeri aku. Betul dok? Mung caro mung, aku caro aku. Mung negeri suku dok, dok, dok. Tak ado turut aku dok, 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 dok. Ha, tengok. Pakuk mano? Ha ning nok royak kato, sebab tu dulu ni dio tak ado peling. Tidak. Dulu dio tak ado peling. Tengoklah ambo royak ni. Cu pikir wi molek, lenggok langit tengok, tengok langit dulu. Mikir kelik jare-jare ingat. Dulu ado peling dok? Tak ado peling, tak ado peling gapo. Dio kato, poso tahun ni tak ado, tak supo ngan Saudi weh, tak supo ngan Mekoh. Senyak yo. Tahu belako. Dio kato tak ado terosak dulu. Tak ado apo berito sapa belako eh. Oi, kecek aku, tahun ni tak sekali ngan Mekoh weh. Tu yo kecek nyo. Tapi ado dok jadi geger dok? Dok. Lo ni sengajo. Sengajo nok royak kato. Nok wi pecoh beloh. Tidak. Ha ni. Bilo ni sekak Wahabi masuk dale negeri. Buke negeri kito sajo, Malaysia pun supo. Indonesia pun supo. Ning kepule Wahabi. Keno wi tahu puak kito. Ahli Sunnah wal Jamaah tak leh turut Wahabi. Tak leh turut Wahabi. Wahabi ni pengaruh, tidak? Jong haru. Sebab tu di mano ado Wahabi, selerok, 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 selerok. Ikut, ado sore dalam setiap kapung je, geger, geger, geger. Kerano yo beraso kato yo keno, ore tak keno. Dio sore yo betul, ore lain saloh belako. Ha tu nok royak. Yo nok wi turut yo belako. Kito ado จุฬารัตน์มนตรี doh. Allahu Akbar. Duk susoh gapo kat kito? Turut Cula lah. Tak gitu ke? Ado majlis ugamo Isle. Nok paka mano kalu turut Wahabi? Ilerok berhabis. Tak ado keno paka จุฬารัตน์มนตรี lah paka. Oh, paka นายกรัฐมนตรี Thailand. Sudah. Tidak. Cula, Cula, Cula. Cula dale สำนักงาน dio tak ado ore lain eh. Mu jadi Cula berapo? Kace tok tu, จุฬารัตน์มนตรี tu besar tu. Rajo letok. Tu nok royak จุฬารัตน์มนตรี. Pah tok se turut. Pah Cula nok apo? Nok madoh wak pulo. Ha ni nok royak, pedoh apo? Pedoh apo tok Cula deh. Kito ore biaso. Turut Cula tak keno mikir. Jange duk turut Wahabi. Betul dok? Ha, cayo ambo lah. Semuo pak ado Wahabi geger belako. Geger belako. Kalu ore kani dio kiri, kalu ore kiri dio kani. Tidak. Tidak. Nah, tu nok royak kato. Tak tahu gapo. Mazhab pun tak dok. Nok paka Quran ngan hadis tuwe jahil. Tu nok royak kato. Tok se paka ulamo, tapi duk ngaji ko ulamo. Peling belako, peling belako. Semuo cubo tengok hari ni. Demo tengok sendiri. Ha ni nok royak. Allah nok royak. Hanyo ore malah nok gilo, tidak, malah nok gilo, nok ikut gilo gatik. Wi duk gilo sekat dio yo. Tidak. Ha, hari ni nok royak. Selagi mano dio jadi Wahabi, selagi itulah panggil ceng calo habih licin. Tengok. Dulu tak ado lagu ni. Ado dok lagu ni? Takdok. Takdok. Rayo ko rayo lah. Ha, sekak masuk Wahabi ni. Cubo perhati molek. Cubo perhati molek. Ha, ni ambo kecek hok sebenar doh. Kecek hok sebenar. Cubo kito, puok kito semuo, buke nanti dengar ambo royak. Ha, cubo mikir, renung tengok. Berapo tahun hok dulu gitu. Ado dok? Takdok, takdok. Sekak Wahabi ni gak jadi selalu doh. Selerok tabok habis. Hukum tu hukum ni, tak tahu hukum sapo dio. Hok Syafi'i, hok Maliki, hok dio pun telago habis licin. Tu nok royak tu. Bab nikoh kawin pun selerok. Habis licin, habis licin, habis licin. Ko tu bid'ah, ko ni takleh, ko tu syirik, ko tu, oh, habis licin. Selerok habis. Sabit ambo kato, kalu pakai Wahabi ni siap. Wahabi ni buke ahli sunnah wal jamaah. Ingat molek. Banyok ore kito tak reti keno tipu di Wahabi banyok mano. Tidok, nayuk-nayuk banyok mano tipu di Wahabi. Beraso keno Quran, Quran. Quran dio baco qiraati baru. Nayuk. Takdok pun tan ugamo turut. Gore kusna kato Quran hadis, Quran hadis. Ore kato Quran hadis tak reti kali. Quran hadis. Ha tu. Tidok. Apo panggil wak pai kusna, yo nok wi ore pakak mari. Selok li dale takdok gapo li Quran hadis, Quran hadis duk gagah tu lo yo. Ha tu nok royak. Ha, tak ado. Dek ore ngajar siap doh. Duk gaduh ore ngajar, duk beki ore. Tue tak beki, tue sendiri. Tak beki. Duk gaduh nok beki ore. Oh, gi ngaji semak jadi นายช่าง. Tidok, ore ni tak keno, ore ni tak keno, oh sini lagu tu lagu ni. Dio takdok duk ngajar. Duk kato ko ore. Kito tak nok kato ko ore. Kalu turut nok kato ko ore, tak nok ngajar. Tidok. Kito ngajar, kito pandai ko. Hadis mano mung ko tubik lah. Hang ngajar mari tak duk gaduh hok ore tu. Tak ado. Cubo tengok. Ado mengajar dok? Dok. Duk bergaduh hok ore. Tek dio tu, ketek dio ni, ketek dio tu. Deh, mu nok mengajar ke mu nok tek ore? Mung pandai kecek yo. Nok buat tak pandai. Tidok. Buat tak pandai, tek ore. Supo ore pandai make tu lah, buat tak pandai. Oh, masing. Tawa. Hok mu buat sendiri nok wi sedak ke? Tidok. Ha tu lagu tu doh, lagu tu doh, lagu tu doh. Tue kato alim takdok nok ngajar. Duk tek ore. Oh, pelik, pelik, pelik. Duk tek ni jadi gegeh begini. Tidok. Mu ngajar caro mung lah. Doh mu betul mu ngajar. Ado berapo ore nok dengar hok mung lah lah. Tidok. Ni duk beki ore. Beki ore lah tue yak polok pok. Bo bagi kereto lah, minyok selenda yak hita, yak porong tue. Duk beki ore kito. Ha ni nok royak tu. Duk gaduh nok beki ore. Nok tunjuk apo tu kato mung reti. Alah. Ore tak turut mung. Tidok. Ore mengaji jugo. Buke ore buto huruf. Tak ado, ngaji hadis, reti hadis. Ore wak tubik hadis gegeh. Hadis mano ni? Ikut kito hadis mano pun cari yo mu nok tahu ke? Doh mu bijak hadis lah, lah carilah. Dale Sunan Sittah tu. Ha ni nok royak tu. Tak ado. Jange turut samo sekali Wahabi. Tidok. Turut จุฬาราชมนตรี. Turut ahli sunnah wal jamaah yang berpegang dengan Al-Quran wal hadis, ijma' dan qiyas. Tu nok royak tu. Ha, ingat molek kito. Kerano kito rama, tigo จังหวัด ni rama. Ahli sunnah wal jamaah banyok, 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 banyok. Apo kito hera dio 15 ore tu yo? Tidok. Ha, tak banyok eko kali duk lagu tu. Jange duk cayo, banyok doh ore keno tipu, banyok ambo tengok banyok, banyok. Duk ngaji Quran lah, ngaji Quran. Nok royak tu. Ha tu, masuk dale jeruk doh, masuk dale jeruk doh. Doh jadi Wahabi tak nok kecek, kerah perut doh. Tak dengar wah ore, dio sore je betul dale dunio ni. Tu perangai Wahabi. Ha, tidok tok gege. Indonesia dok gege Indonesia. Malaysia dok gege Indonesia. Kito sini dok gege sini. Ha, tu nok royak ino. Pah nok royak molek geno, bendo tok molek. Kalu molek, kito royak tok molek lah. Mung dok kato Quran hadis, mung takdok paka kali. Mung takdok paka Quran hadis kali, dok kato kok ore yo. Dok begaduh kok ore. Ingat molek ni. Ha, mengikut จุฬารัฐมนตรี. Ni kito nok royak tu, ingat molek. Nah, yo ประกาศ lagu mano lagu tu lah. Kerano yo buke wak nge kerah perut peje mato จุฬา. จุฬา bodoh eh. จุฬา tu wak nge nafsu dio yo tu. Aduh, yak tenggok. Tidok. Tok keno. Ha, pah mung mek mano? Ha, ni nok royak tu ingat molek. Tuhe dio kiro bak anok bule tu. Kito sini dio kiro Arafah hari tu. Ikut ukure masalah tengok anok bule. Tuhe ye wi pahalo. Tidok. Saudi dio tengok anok bule hari tu, yo keno Arafah hari tu. Tidok. Tapi yo keno ปฏิบัติ lah kerano Baitillah duk dek nu. Tidok. Kalu Baitillah duk pak kito, keno Arafah hari kito sini. Pelik aponyo. Buke keno turut ain nu dok. Turut pengukure tengok anok bule. Pah Tuhe kiro lah. Engko kito nok poso. Kito ni nok poso. Tuhe kiro ukur nge anok bule, hok tengok anok bule tu, napok tu. Ikut situ. Oh, yo gamak Tuhe bodoh, keno ukur dek nu belako. Keno tengok dek nu. Kerano dek nu hok Arafah sungguh nu. Ha, mugo yo tengok napok dulu situ dio. Pah kito tok napok. Kito tok napok. Gi napok kedie sehari. Arafah kito situ. Tuhe jo kiro, buke mung jo kiro. Kalu mung kiro, mung nok wi pahalo tekoh betul nge Saudi tu. Tidok. Ha, kalu mung wi pahalo, ni dok, Tuhe wi pahalo. Tuhe ore jo kiro, tok keno begaduh. Bilo kito tengok anok bule doh berdasar denge Al-Quran doh. Berdasar denge hadis Nabi doh. Hok mung duk lahau-lahau sendiri suruh paka Quran nge hadis. Bakpo mung tahu hadis Quran? Tu nok royak tu. Ha, ni panggil menyesak. Sesak dan menyesak. Tidok? Ha, sesak dan menyesak. Sebab tu jadi umat celaruh habis. Celaruh habis. Ha, kalu tok sesak menyesak, tok gege. Selamo kening takdok gege. Ha, buke rayo sekat ning yo, dio hari tu lagi doh. Tok guru kito duk ngaji Mekoh, takdok bunyi gapo eh. Ado dok? Bilo selisih, selisih lah. Takdok pakso kito sini suruh turut dek nu. Yak di bilo-bilo doh. Maso dulu pun. Maso takdok Wahabi lagi. Mekoh, ha, rayo tahun ni tok supo denge Saudi weh. Saudi dulu ado kito sehari. Ha, kito rayo kedie sehari. Senyak yo. Tidok. Tahu belako. Ni wak berdalih kato dulu takdok โทรศัพท์. Dulu takdok gani lagi โทรศัพท์ pado. Dok, dulu pun sapa berito belako. Tu nok royak tu, ore kito duk Mekoh yo sapa belako Telegram tu, Telegram nok royak tu. Mekoh จดหมาย tu, จดหมาย ni nok royak tu. Dulu kito duk kok bahung sajo yo. Ha, ni nok royak. Ha, ni ingat molek, ingat molek deh. Ha, kito turut จุฬารัฐมนตรี. Ning ahli sunnah. Wahai ahli sunnah wal jamaah tigo wilayah selatan Thai. Turutlah จุฬารัฐมนตรี ประกาศ. Jange turut Wahabi ประกาศ. Kerano membawa pado sesak akhirat esok. Ha, ning nok royak. Ingat molek. Ni nyato, ambo royak nyato lalu doh. Tu. Nah. Ha, tu ingat molek. Duk gege, supo ore ngaja kok, dak ore ngaja yo ado komen lalu. Kritik tu, kritik ni, gitu gini. Mung tu wak gapo? Mung tu panda gapo? Duk kato kok ore tu panda gapo? Ha, tu. Deh. Dak ore ngaja ado lalu. Dio tu gitu tu, guru tu lagu tu tu. Pah mung jadi apo? Mung yak berkurak, mung yak bergudih, yak tepek. Dio bergaduh. Buh gak boking kito dulu. Buh wasling tu wi licing dulu. Ha, tu nok royak tu. Gaduh ore. Ha, ni nok royak. Ingat molek ni. Ore kito banyok doh keno bodoh, keno banyok. Keno bodoh, keno bodoh tidok. Keno menipu. Ha, dok kato tok guru ngaja kitab tok ngaja Qure. Dio tok reti kato kitab tu mari di mano. Dio gamak ko kitab-kitab ni mari surat khoba Cino sekali. Tok reti, bodoh pado tu. Tu. Tok seh pakai mazhab kito ni, mazhab ore yo. Kito pun ore jugo. Aduh, mung ado tahi yo ore mung. Tidok. Ha, ni ingat molek. Tak ado hormat, tak ado hormat debo ni tak ado hormat. Kepado alim ulamo dio tak hormat. Tu perangai dio lagu tu doh. Ha, ni nok royak. Ha, Indonesia dio panggil Khawarij. Puok ni puok Khawarij muasarah. Tidok. Puok ni doh duk khianat ugamo denge rupo ugamo. Ni Indonesia dio panggil lagu tu. Di Indonesia panggil Khawarij. Khawarij muasarah. Ha, ni nok royak. Maso dulu budak pere ni, puok Khawarij ni duk khianat ni. Duk jadi fitnoh ado dale ugamo Isle dulu ni. Maso-maso dulu lagi doh puok Khawarij ni. Puok nok merutuh Isle. Ha, ni kito keno tahu nok royak. Tengok hari ni nok merutuh ni. Ni hari ni sekada ni yang baru ni. Ha, ni nok royak tu. Geger riuh doh. Ha, ni nok royak. Tok suruh royak atau betul gapo lah, ore pakai Qure hadis belako. Ore alim pado kito lagi. Oh, ore ngaji hok ulamo buat istinbat daripado Al-Quran banyok mano. Tafsir tu tafsir ni banyok mano. Pekoh tu pekoh ni lagu mano. Kito mari nok kerak tu, aku nok pakai Qure hadis. Aduh, mung gigi panje mano nok kekoh. Tidok, nok kerak tok seh pakai. Tok seh pakai ulamo nok pakai lah doh. Nok tele metoh-metoh Qure, bohong lalu. Ni tando kato ore ni ore bohong. Tidok, ore bohong, ore bohong. Ha, tu ingat molek puok kito ni. Ha, puok ngaji ni ingat molek. Ha, kato lagu tu hanyut lah kito, hanyut, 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 hanyut. Jange duk ikut. Jange duk ikut. Ha, doh ikut selak siap doh. Ore doh ikut doh, masuk dale perakak lah doh. Geger. Ha, ni nok royak. Ambo duk denga ore hok duk balik daripado Wahabi doh. Yo dulu jadi Wahabi tu balik. Yo royak sosoh. Dulu ambo belaso ning doh ni tadi. Dulu ambo ni belaso ning doh ni. Tengok ore tok keno belako, ambo betul. Tu nok royak tu. Ha, tu. Yo tengok ore lain tok reti belako. Tok betul, tok betul. Pehe hadis tok betul, Qure tok betul. Dio yang betul. Ni ore hok balik, hok balik jadi ahli sunnah jamaah doh. Ore pernoh jadi Wahabi doh. Tu yo royak banyok. Sikap dio tekoh jadi Wahabi. Habih tok denga ore. Puok Wahabi tok denga ore, tidok. Kalu yo bahas Allah, yo tok turut. Buke yo duk turut. Tidok, yo tok turut. Ha, tu perangai dio lagu tu nok royak. Yo beraso yo keno, tidok. Ore dio beraso keno, tok nok royak. Nok royak tu. Tok leh ore beki, yo keno doh. Hok tu lah yo duk beki ore tu. Ha, duk beki ore. Kato gitu kan. Takdok mengaja leh, takdok mengaja. Takdok mengaja gapo leh. Duk kato ko ore. Duk beki ore. Habih. Balo jugo, balo, balo. Ha, ni balo hari ni, ni ingat molek. Neh. Ha, ni buku Poso Arafah. Ha, majlis perakak lagu mano, cula perakak lagu tu lah. Rayo pun lagu tu lah. Gerbe pun lagu tu lah. Ingat molek. Ha, tu nok royak. Kito duk ore rama, ahli sunnah wal jamaah ore rama. Tidok. Ha, jange duk ikut hok serepih-serepih dehe-dehe sajo. Ha, hok dehe-dehe jange, rating-rating jange. Ha, tu ingat molek.